Please give a very warm welcome to our leader in Westminster and MP for Dwyfor Meirionnydd, Saville Roberts. Pnawn da, Nghynhadledd. Mae'n anodd bod yn fyr, ynddo? Mae'r temptasiwn i fynd allan fan hyn, i ffwr o rain yn fawr iawn, ond mae rhaid i fi gadw fan hyn, dwi'n cael yn ordos. Ond wrth gwrs, mae o'n bleser ymuno â chi yn Gaernarfon heddiw, a mae o'n bleser i gloi diwrnod cyntaf ein cynhadledd. Cynhadledd sy'n gorlwyfo gyda brwdfrydedd. Hanner canrif yn ôl, fe yrrodd y dre hon, Gaernarfon, Dafydd Wigli i dir cyffredin am y tro cyntaf. Fel aelod seneddol, aelod cynulliad ac arweinydd ein Mhlaid, mae ei gyfraniad o yn ddifesur. Ac mae'r Senedd yn Nghyrdydd yn testament i'w waith caled dros ein Mhlaid a dros Gymru. I fi o hyd y Senedd sy'n testament i'n dychymyg ni, y ni sy'n dychmygu dyfodol Cymru. Mae rhaid i ni gofio hynna, dyna di'n rôl ni. Yn fuan, daw gyrfa Hywel Williams fel yr aelod dros arfon i ben yn dilyn dros 20 mlynedd o wasanaeth ffyddlon. Ac yn y cyfnod hynna, bu yn ymgyrchydd diysgog dros gyfiawnder cymdeithasol a hawliau dinasyddion yn wyneb Brexit. Byddwn ni ar yn colled heb i ddoethineb, i hynawsedd, a'i anecdotes, a'i jokes. Ac i dydlwc, erbyn diwedd y flwyddyn yma, byddai'n parhau y traddodiad balch yma fel aelod dros y dre hanesyddol yma fydd bellach yn rhan o sedd newydd Dwyfor Meirionnydd. A meddeiwch i fi, wi yn trial clywed yn hun yn deud sedd Arfon Dwyfor Meirionnydd. Wi'n gwybod bod yr enw yn anghywir, a wy'n gwybod bod hwnna'n brifo bobl Arfon, felly mae yna le i barchu yr enw yn ei llawnrwydd. Ar lefel bersonol, dwi yn hynod ddiolchgar am gyfeillgarwch ac arweiniad Dafydd a Hywel. Mae ynyledu a Chymru gyfan yn fawr i'r ddau ohonych chi. Ydyn mae Dafydd a Hywel di gosod seiliau cadarn yma yn y dre. Ond fydda'r greiddi yma ddim mor ddwfn heb y gymuned glos a'i cefnogodd nhw, y staff a'r ymgyrchwyr gweithgar a'i cynhaliodd nhw. Mae'r gwaith wrth gwrs yn pyrau heddiw gyda gwaith arbennig Sian Gwenllian yn Senedd yng Nghaerdydd a chynghorwyr y blaid yma a thrwy Wynedd i gyd. Dyn ni erbyn heddiw yn sôn am Gaernarfon fel un o gadarnleoedd y blaid. Ond wrth gwrs, yn ôl yn 1966, y Blaid Llafur cipiodd y dre yma gyda 56% o'r bleidlais. Phyllis Ellis oedd un o hoelion 8 oedd yma o'r cychwyn. Gyda'i gwaith diflino, a dwi'n meddwl bod hi'n heiddi hynny, wan, come on. Gyda gwaith diflino, llwyddodd y blaid i droi gornel a throi'r gornel yma o Gymru yn wyrdd am y tro cyntaf. Mae llwyddiannau yn blaid yn ddyst i waith caled, i caled Phyllis a chenhedlaethau o ymgyrchwyr. Meddyliwch chi wan, Senedd i Gymru, Deddf Iaith, Comisiwn Cyfansoddiad, a'r hyn da ni'n cyflawni trwy cydundo cydweithio. Ac ar step yn ddrws boed law neu hyndda, fan hyn mae'r gwaith o perswadio a newid meddyliau yn cychwyn. Fan hyn mae'r addewid o genedl well, genedl i ddod yn cychwyn. Felly, dyn ni'n diolch i Phyllis ac i genedlaethau o ymgyrchwyr triw am y llwyddiannau a fi ac am y llwyddiannau sydd eto i ddod. Diolch yn fawr iawn i chi.
A does dim dwywaith, mae'r blaid yn wynebu etholiad hynod heriol. O achos ffinia etholiadol newydd, bydd Seddi Cymru yn gostwng 20% o 40 o aelodau seneddol i 32. Ac wrth i'n llais ni gael ei grybachu gan San Steffan, bydd angen y grŵp cadarna i ymuno gyda Ben a Minna ar y meinciau gwyrdd, achos dos gwybod pwy arall fydd yna i sefyll Cornel Cymru. Ond, gyfeillion, mae dyfodol y blaid yn ddisglair. Bore yma geisir bleso o ymuno gyda'r ymgeisydd dros ffôn, Llundain Medi. Mae hi wedi profi hunan dro ar ôl tro fel arweinydd y cyngor ar yr ynys a gyda'i brwdfrydydd dros Gymru. Does dim dwywaith gen i y bydd gan Ynys Môn aelod y gellir bod yn falch ohoni hi unwaith eto. Yng Nghaerfyrddin, mae Ann Davies yn ymgyrchydd brwd dros ei chymuned a dros fyd amaeth. Gyda'i gwaith caled gall yn gychwyn penod newydd yn y daith a gychwynwyd, wrth gwrs, gan Gwynfor Evans yn is-etholiad 1966. Fel yr ymgeisydd dros Fangor Aberconwy, mae gan yr ardal ddarpar cynrychiolydd ddygwn yn Cartre yn Weidia. Mae gwaith hi fel cynghorydd sir ym Mangor a cynghorydd cymuned yn Nyffryn Ogwen yn brawf o'i ymddygiad a'i ymroddiad i'r ardal. Ac rwy'n falch i ddeud yn dilyn ni urddo swyddogol ddoe yn bod wedi croesawu Carmen Smith, glywon ni just one, i dir ar glwyddi. Mae na rhywbeth cyffroes iawn am gael yr ymgeisydd ienga yn hanes yr ail siambar. A dos gynnau ddim ymheuaeth y bydd hi yn chwarae awyr iach a llais cry. Mae yna rhywbeth yna, bydd hi'n rhywun arall bydd yn sôn am unigrwydd a radicalrwydd Plaid Cymru yn gry yn y traddodiad hynna. A dyma chi gryw o bencampwyr lleol. Menwod dim nonsens sydd heb ofyn i godi llais a mynnu tegwch i'n cymunedau, tegwch i Gymru. And of course, 50 years on from that historic election that sent David Wigley and David Ellis-Thomas to Westminster, sadly, many of the issues that they faced then are, of course, still with us today. So I'd like to draw your attention to something from a party political broadcast from 1974, when David Wigley reflected on his first few months in office. I think you'll agree his words still resonate to this day. Welsh MPs, however well-meaning, if they belong to the large London parties, have their hands tied. They are forced by the whips of those parties to obey the instructions that are given to them. Indeed, the great advantage of being a member for Plaid Cymru is the fact that we can put our constituency and Wales first and always be free to work to that priority. I think that is something we can hold in our hearts. How can Labour MPs truly represent the interest of Wales, serving in a shadow cabinet so often hostile to the work of the Senedd and its members? How can Conservative MPs truly profess to defend communities in Wales when they vote for trade deals that undercut our farmers? Plaid Cymru MPs can and do vote with our consciences. When we saw the awful images coming out of Gaza, we didn't equivocate. We called for an immediate ceasefire within the month of October. And we continue to call for an immediate ceasefire, to call for an embargo of arms from the UK to Israel, and to support equal rights for all in Israel and Palestine. Months out from an election, voters still wonder what Keir Starmer really stands for. Recent weeks have shown time and again how our party's voice is disregarded by the Westminster machine.
only by electing more Plaid Cymru MPs can we put yet more spanners in the machinery that drives that consensus, that idiotic consensus that the UK works for Wales. Give us more spanners, please. This consensus between the two main parties cannot solve the crisis we face today. University College London has indicated that austerity policies between 2010 and 2019, prior to COVID, are responsible for a 3-year setback in life expectancy progress. Public services cannot withstand the extra 20 billion in tax cuts proposed by the Tories, spending plans Labour's Keir Starmer and Rachel Reeves are poised to keep in government. We know why. Labour in 2024 look up to Thatcher as a blueprint, a beatified icon. Somehow they have bought into this Tory consensus of Churchill, of Thatcher, as somehow being saints in the canon of British history. This is incomprehensible. Labour describe her, one frontbencher described her as a visionary. Another celebrated the decade of renewal that followed Thatcher's 1979 election. But we in Wales know the reality of that decade. A decade of pain for coal miners and LGBT people. A decade of rampant unemployment and inequality. The Labour of old strengthened the welfare state and built a national health service from the ruins of the Second World War. The Labour of today surveys the wasteland of the welfare state brought about by the Tories, and they use it as an inspiration. Rejecting the Tories means more than just changing the colour of the party of the government. Wales can do so much better than that. If you want to reject the harmful policies that decimated our industries, that crippled our communities, and if you want a confident, ambitious future, Plaid Cymru is the home for you. More of the same will not do. The Tories in Westminster and Labour in Cardiff have long ignored our farming communities, seemingly unconcerned about the gradual disappearance of family farms. Plaid Cymru's message to farmers is clear. We are on your side, and you know you can trust us to deliver, because we have in the past. Our broken justice system has been riven by cuts, leaving victims and prisoners exposed to the jagged edge of devolved and reserved powers. We could devolve those powers in full and develop a Welsh way of managing policing and the criminal justice system. Cuts to public services and self-imposed fiscal rules needn't become the new normal. Full powers over the Crown Estate could deliver billions in extra funding, ensuring that the natural resources of Wales are controlled for the benefit of the communities of Wales. Gyfeillion yn yr etholiad yma mae'r dewis yn glir. Dyma gyfle I ethol grŵp cry o aelodau Plaid Cymru. Grŵp fydd yn sicrhau fod llais Cymru yn uwch nag eriod yn San Steffan. Dyma gyfle I dorri'r consensws blinedig hen a rhwng y ddwy blaid fwyaf gyda galwad clir am degwch un cymunedau. Ac I gloi, hoffwn I wadd David Wigley, Howell Williams a Phyllis Ellis yn mynd I weiddi wan, cos fi'n dod I ffwrdd. Dewch i'r llwyfan rwan hyn. I ni gofio gofoniant o'r hyn yn y cyflawni yma. A di fi